Савӑнса ҫынсем ӗҫе пикеннӗ. Вӗсене хӗвел лӑпкать хуллен. Тӑван ял чечекленет илемлӗн. Хитререх вӑл курӑнать куллен. Сывлӑх сунатпӑр хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑл туса йышӑнакансем. Ку эрнере ӑшӑ та ҫунатлӑ ҫырусем патне куҫар. Хаклӑ та хисеплӗ ҫыннӑмӑра, Шупашкарта пурӑнакан Вениамин Владимирович Ванюшина ҫутӑ уявпа саламлатпӑр. Эпир, Пушкӑртра пурӑнакан тӑванӗсем, Вениамин Владимировича таса сывлӑхпа вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Вӑл утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче 70 ҫул тутарать. Вениамин Владимирович Ванюшин Пушкӑрт Республикинчи Авӑркас районӗнчи Веселовка ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫар хӗсметӗнче пулнӑ хыҫҫӑн Шупашкарта тӗпленнӗ, ҫемьеленсе халӑх хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Хусанти авиаци институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Унӑн ӗҫ стажӗ пӗтӗмпе 50 ҫул ытла. Юлашки 15 ҫулне рабочисем хатӗрлес енӗпе ӗҫлекен вӗрентӳ организацине ертсе пырать. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн вӑл Раҫҫей Правительствин тата Чӑваш Республикин наградисене, Хисеп хучӗсене, Тав ҫырӑвӗсене, Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Вениамин Владимирович 70 ҫула ҫитрӗ пулин те ӗҫлеме пӑрахмасть, хӑйӗн опытне ҫамрӑксене пама тӑрӑшать. Обществӑлла ӗҫе те хастар хутшӑнать. 12 ҫул ытла Пушкӑртри Чӑваш культура автономийӗн Шупашкарти уйрӑмне ертсе пырать. Чуна ҫывӑх ҫыннӑмӑр. Паянхи кун санӑн пурте пур. Туслӑ ҫемье, ытарайми мӑшӑр, ҫывӑх тӑвансем, шанчӑклӑ туссем, тирпейлӗ кил-ҫурт, хисеп. Ҫак лару-тӑру эсӗ тӳрӗ кӑмӑллӑ, ырӑ та ӗҫчен пулнӑран ҫапла йӗркеленнӗ. Апла паян пурри ҫумне ыранхи ҫӗнни хутшӑнса пытӑр. Ҫитес кунсемпе ҫулсем савӑнӑҫпа телей ҫеҫ кӳччӗр. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ ҫывӑх тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Пысӑк салампа сывлӑх сунса Пушкӑрт Республикинчи тӑванӗсем Валерий Ванюшин, Георгий Елисеев, Вячеслав Петров хӑйсен ҫемйисемпе, юратнӑ мӑшӑрӗ Ильинсен ҫемйи. Манмаска ытла тӑванӑн лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ҫыру хыҫҫӑн тӗпеле хирӗҫле салам та ҫитрӗ. Вениамин Владимирович Ванюшин Пушкӑртра пурӑнакан тӑванӗсене, тус-юлташӗсене, чӑваш культура автономин ертӳҫине Юрий Павлович Михайлова 70 ҫул тутарнӑ ятпа саламланӑшӑн тав тӑвать. Сар хӗвел еплерех таврана хӑйӗн ӑшшине сапалать, эсир те мана ҫаплах ӑшӑ туйӑм парнелерӗр. Сирӗн ырӑ кӑмӑлӑр чуна ҫемҫетрӗ, вӑй-хал пиллерӗ. Пурнӑҫри кашни утӑмӑр ырлӑхпа, сывлӑхпа тултӑр. Ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултӑр. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Пурнӑҫра пылакки те, йӳҫҫи те юнашарах, хурланмалли те, савӑнмалли те ҫумрах. Сирӗн пурнӑҫ ҫулӗнче ырри ытларах пултӑр. Кашни саманта юратнӑ ҫынсемпе пайлама сунатӑп. Сирӗн ятпа Никитинсен репертуарӗнче Мӗн ҫитмест пурнӑҫра юрӑ парне пултӑр. Ырӑ сунса сирӗн тӑванӑр Вениамин Владимирович Ванюшин. Кашни кун пурнӑҫра килчӗкне теме мӗн пирки ҫынна чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтӳпе пӗрре, пӗркепе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурнар. Мӗн пирки пӑтранать ҫакӑ ҫутӑ тӗнче, шутламастпӑр хӑҫан мӗн пулать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, хӗрхене те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурнар. Калаҫӑра тусӗ. Мӗн сӑлтав хирӗҫме, мӗн ҫитмест этеме, хисеплер ваттисен сӑмахне. Темӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Чиркӳпе пӗрре, сӗрхипе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурнар. Пӗр-пӗрне хисеплер, пурнӑҫа юратар, юрамасть тӗнчене аркатма. Темӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Чӗркӳпе пӗрре, сӗркипе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурнар. Вот ҫапланасем, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурнар. Темӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Чӗркӳпе пӗрре, сӗркипе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурнар. Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурнар. Поздравляю с днем рождения любимую маму Зинаиду Ивановну Иванову. 3 июля ей исполнилось 80 лет. Родная моя и любимая. Поздравляю тебя с юбилеем и желаю здоровья и счастья. Пусть болезни обходят стороной. Сердце всегда поет, а душа остается молодой и веселой. Я тебя очень люблю. Ты даришь уют и заботу всю свою жизнь. Так прими теперь это от меня, а также красивую песню на юбилей. Мама 45 лет проработала в школе. Она ветеран труда и отличник народного просвещения. Очень жаль, что папы нет с нами. Он оставил нас в феврале месяце. Мама, желаю тебе крепкого здоровья, доброго блага и светлого счастья, искренней любви и заботы родных, радости сердца и отрады души. С поздравлением, сын. Анне баян ҫуралнӑ кун. Пӗтӗм кил-йыш ӑна саламлӗ, ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан, аннем, ан ватӑл, аннем, ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Сивӗ хӗлте ӑшӑ санпа чух ҫиҫсе вылять питре йӑл кулӑ. Санран хакли никам та ҫук. Анне пулсан ҫак пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Анне сана юратса, юратса. Мы, первые и вторые выпускники, поздравляем любимую учительницу Зинаиду Ивановну Иванову с 80-летием. Зинаида Ивановна всем сердцем любила школу и избранное дело. Вы старались отдать нам все ваши знания и любовь. Вы человек большой души, требовательный к себе и к другим. Добрая и отзывчивая Зинаида Ивановна была верна своим жизненным принципам. Мы никогда не забудем о вас и сохраним эту любовь навсегда в своем сердце. Благодаря вашим глубоким знаниям, трудолюбию, требовательности к себе и к другим вы снискали авторитет и уважение среди детей и коллег. Низкий поклон вам, Зинаида Ивановна. Пусть у вас будет крепкое здоровье. Солнцем день в первый раз вдруг твоих коснется глаз. Первый раз, первый раз, первый раз вслед за ним ты захочешь стать другим, не таким, как сейчас. За звездами мир. Жить уметь, как летать, вспоминать и забывать, и любить, и прощать. Каждый день новый день, просто жить среди людей. Быть добрей, быть добрей, быть добрей. За звездами мир тянется вверх и падает вновь. Так, это же жизнь, это любовь. Любовь! Друзья, вы готовы с нами вместе? Отсчитываем такты музыки. Каждую долю. Два раза быстрее. И поем с нами выше. Эй, эй, эй! Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма йӗркелесе пыракансем. Эпир Леонид Еремеевич Иванова 65 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Вӑл 1955 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Атнаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫемьере вӗсен тӑватӑ ывӑл та пӗр хӗр пулнӑ. Леонид ашшӗ-амӑшӗн виҫҫӗмӗш ачи. Аслӑ Чакӑ шкулӗнче сакӑр класс вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Леонид Украинӑра профессипе техника училищинче пӗлӗвне анлӑлатнӑ. Унтан шахтӑра ӗҫленӗ. 1975, 77-мӗш ҫулсенче Польшӑра ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ. Унтан тата икӗ ҫул унтах водительте тӑрӑшнӑ. Польшӑран таврӑннӑ хыҫҫӑн Альдеевский совхозра нумай ҫул ӗҫленӗ. Хальхи вӑхӑтра Ҫӗнӗ Шупашкарта теплосеть предприятире водительте тӑрӑшать. 45 ҫула яхӑн руль умӗнче тимлӗхе ҫухатмасть вӑл. Вӗсем ҫемйипе Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Зоя Георгиевнӑпа мӑшӑрланнӑранпа ҫурла уйӑхӗнче 40 ҫул ҫитет. Вӗсем икӗ ывӑл ӳстерсе ура ҫине тӑратрӗҫ. Икӗ мӑнукӗпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑр, эпир сана юбилейпе саламласа сар хӗвел пек ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, аслӑ Атӑл пек иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ытам тулли савӑнӑҫ сунатпӑр. Йышлӑ тӑванусемпе пӗр-пӗрне хисеплеме, сума суса, пулӑшса, пӗрле савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, пур йышлӑ тӑванӗ. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗле тӑрса, вӑйӑ савӑнса, миҫе ҫын калалать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой, сунатпӑр, Пурӑнатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх, сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх, сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ек! Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, ӑшпиллӗ кукамая, ытарайми асаннене, мӑнака, Элӗк районӗнчи Янкурас ялӗнче пурӑнакан Елизавета Павловна Сидоровӑна 80 ҫулхи юбилейпе чунтан саламлатпӑр. Турӑ панӑ кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху ҫирӗп, телейӳ иксӗлми пултӑр. Малашне те пире ырӑ кӑмӑлпа савӑнтарса пурӑнсам. Ачусемпе мӑнуксен тимлӗхне, ӑшшине туйса, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса тӑмалла пултӑр. Ачалӑхӗ аннемӗрӗн ҫӑмӑл килмен. Ҫулталӑкра чухнех ашшӗ вӑрҫӑра хыпарсӑр ҫухалнӑ. 12 ҫултах анне аслисемпе тан уй-хирте, 14 ҫултан вара Жданов ячӗллӗ хуҫалӑхра ӗҫлеме пуҫланӑ. Турӑ ҫырнӑ ҫынпа туслӑ калаҫнӑ хыҫҫӑн 1966 ҫулта ҫемье ҫавӑрма шут тытнӑ. Тӑватӑ ача ҫуратса ӳстерсе ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем тума пултарнӑ. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр анне пурнӑҫ ҫулӗпе йӑл кулӑпа утнӑ. Пур ӗҫе юратса пурнӑҫланӑшӑн, кирек кама та пулӑшма пултарнӑшӑн хисепе тивӗҫнӗ. Ахальтен мар ӑна 1982 88 ҫулсенче ял совечӗн депутатне суйланӑ. Ял-йыш аннене хисеплет, хаклать. Хастар ӗҫленӗшӗн анне Германине кайса курма пултарнӑ. Виҫҫӗмӗш степеньлӗ Ӗҫ мухтавӗн орденне тивӗҫнӗ. Ытти чылай хисеп хучӗсемпе те чысланӑ ӑна. Нива тата Элӗк хуҫалӑхӗнче ӗҫлесе 1995 ҫулта Елизавета Павловна тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Эпир аннепе чӑннипех те мухтанатпӑр. Пурнӑҫра хура ҫӑкӑрне те, шур кулачне те ҫурмаран пайланӑшӑн, ҫитменлӗхсене ӑнланса каҫарма пӗлнӗшӗн хаклатпӑр. Пире ҫуратса ура ҫине тӑратнӑшӑн тавах сана, аннеҫӗм. Эпир, санӑн тӗпренчӗкӗсем, пурте хамӑр юратнӑ ҫынсене тӗл пулса ҫемье ҫавӑртӑмӑр. Аннене, асаннене, кукамая, аппана, юлташа ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Эпир ура ҫинче ҫирӗп тӑнинче санӑн тӳпи пур, аннеҫӗм. Час-часах киле ҫитейменшӗн каҫару ыйтатпӑр. Эпир сансӑр питӗ тунсӑхлатпӑр. Ылтӑнран та ылтӑн эс пирӗн анне. Саламласа Сидоровсен, Надеждинсен, Кожевниковсен, Николаевсен, Федоровсен, Дмитриевсен, Гордеевсен, Михайловсен ҫемйисем. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнчери илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа, ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан, ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыхнӑ. Тавтапуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫума, ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Илемлӗ, ҫепӗҫ, ӗҫчен, пултаруллӑ, чунтан юратнӑ аннене, кукамая, асаннене, Канаш районӗнчи Чулкӑмака ялӗнче пурӑнакан Клавдия Филипповна Изюмовӑна 85 ҫулхи сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр. Пирӗн анне Чулкӑмака ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман, мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Ҫӑмӑл пулман вӑрҫӑ ачисен кун-ҫулӗ. Аслисемпе пӗртан колхозра ӗҫленӗ. Ытлӑ-ҫитлӗ, тулӑх пурнӑҫ курман вӗсем. Хӗр шутне кӗрсен Владимирпа мӑшӑрланса ялта тӗпленнӗ. Ултӑ ача ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Клавдия Филипповна ялти хисеплӗ те ятлӑ ҫын. Вӑл Урожай хуҫалӑхра мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен сысна ферминче вӑй хурса ӗҫленӗ. Хисеп хучӗсем нумай илме пултарнӑ. Юратнӑ аннеҫӗм. Эс пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх. Тавах сана пуриншӗн те. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр. Сӑваплӑ шут вӑл 85. Чи паллӑ, чаплӑ юбилей. Ан ватӑлтӑр чуну нихҫан та. Сунатпӑр сывлӑх та телей. Юбилейпе саламласа ҫывӑх ҫыннисем, ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем юрӑ саламӗпе савӑнтараҫҫӗ. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ пуҫтарӑнсан анне килӗнче пӗр чӑвар куккук шӑппӑн авӑтса пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑвар куккук шӑппӑн авӑтса пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне, куккук ӑҫта ларса авӑтӗ. Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, эпир кайсан кампа йӑпанӗ. Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, эпир кайсан кампа йӑпанӗ. Виҫҫӗлле явнӑ чӗн евӗнне, мӗншӗн сутӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе, мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе, мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ пуҫтарӑнсан анне килӗнче ан йӗр-ха. сунса ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Паянхи кун эпир юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, кукамая, аппана, Комсомольски районӗнчи Анат Тимӗрчкасси ялӗнче пурӑнакан Лидия Васильевна Егоровӑна 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1950 ҫулхи июлӗн иккӗмӗшӗнче ҫуралнӑ. Ялти шкула пӗтернӗ хыҫҫӑнах фермӑна ӗҫлеме кӗнӗ. 1972 ҫулта ялти каччӑпа Виталий Григорьевич Егоровпа мӑшӑрланнӑ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑ. Шел пулин те, паянхи уявра пирӗн ҫумра атте ҫук. Виҫӗ ҫул каялла вӑл ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Ҫак йывӑрлӑха тӳсме аннене те, пире, ачисене те, мӑнукӗсене те питӗ йывӑр пулчӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, аннеҫӗм. Пурнӑҫра нумай инкек-синкек астивнӗ эсӗ. Апла пулин те ачусен малашлӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ, кӑмӑл-сипетне упранӑ. Ҫавӑнпа ӑс-хакӑлу паян та ҫирӗп. Анне, аннемӗр, сан умри парӑма сӑмахпа кӑна татма ҫук паллах. Сана эпир икӗ ывӑлу, хӗрӳ, кӗревӳ, икӗ кенӳ, ултӑ мӑнуку, мӗнпур ыррине ҫеҫ сунатпӑр. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен, мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсене ӗмӗр-ӗмӗр курса савӑнмалла пултӑр санӑн. Аннем, сана вӑхӑтран вӑхӑта шӑнкӑравламаннишӗн, сана пӑшӑрхантарнишӗн каҫарсам пире. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, юбилейпе сана. Эпир санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ. Салампа икӗ ывӑлӗ, хӗрӗ, ултӑ мӑнукӗ, икӗ кинӗ, кӗрӗвӗ, йӑмӑкӗсем, шӑллӗсем, ҫывӑх ҫыннисем, кӳршисем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. тӗлне пултӑр. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр Валерий Никонович Лепешкин ҫак кунсенче 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл Комсомольски районӗнчи Юнтапа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялтах пурӑнать. Пирӗн атте йывӑр самана ҫулӗсенче ҫуралнӑ. Шӑпа тени мӗн ачаран аттемӗрӗн тӳсӗмлӗхне тӗрӗсленӗ. Выҫӑллӑ-тутӑллӑ ачалӑх хыҫҫӑн кӑшт ҫитӗнсен аслисемпе тан пур ӗҫе пурнӑҫланӑ. 1962 ҫулта салтака кайнӑ. Виҫӗ ҫул ҫар хӗсметӗнче пулнӑ хыҫҫӑн Етӗрнере водителе вӗреннӗ. 1963 ҫултан тӑван ялти хуҫалӑхра ӗҫлеме пуҫланӑ. Мӑшӑрӗпе, Шӑхаль ялӗн хӗрӗпе Валентина Тихоновнӑпа килӗштерсе пурӑнса ултӑ ача, тӑватӑ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ, пурне те мӑшӑрлантарнӑ. Паян аттепе анне 13 мӑнукӗпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Елена аслӑ хӗрӗ Вӑрмарта, Ирина Мускавра, Сергей Канашра, Лидия Шупашкарта, Костя Комсомольскинче, Алевтина Мускавра ҫемйисемпе тӗпленсе пурӑнаҫҫӗ. Май тупӑнсанах тӑван яла васкаҫҫӗ. Хисеплӗ те хаклӑ Валерий Никонович Лепешкина чӗре ҫумне ӑшшӑн ҫупӑрласа, чи ҫепӗҫ сӑмахсем каласа, 80 ҫулпа ыр сунса вӑрӑм та ӑраскаллӑ ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ӑшӑ кӑмӑлшӑн, тараватлӑхшӑн, кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн тав туса чӗререн тухакан сӑмахсем калатпӑр. Юратса та хисеплесе, илемлӗ юрӑпа кӑмӑлна ҫӗклеме васкатпӑр теҫҫӗ мӑшӑрӗ, тӑватӑ хӗрӗпе тӑватӑ кӗрӗвӗ, икӗ ывӑлӗпе икӗ кинӗ, 13 мӑнукӗ, пур тӑванӗ. Ҫак самантпа усӑ курса Ирина хӗрне те ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кунӗпе саламласа ырӑ пурнӑҫ сунатпӑр. Сана аттеҫӗм татуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Уҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп-ха ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Умри ҫула ырӑ тӗллев ҫутаттӑр. Аҫӑрсенчен курсамӑр пархатар. Хальхи пекех ан усӑнтӑр ҫунатӑр, ан ватӑлӑр, ан чирлӗр нихӑҫан. Ӑшӑ сӑмах ӑшӑтать, сивӗ сӑмах сивӗтет теҫҫӗ. Ырӑ вӑрлӑх пек тутӑ та тӗшӗллӗ сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсан 88 201 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Хапӑл туса кӗтетпӗр.